Juís Administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona, hato'o informasaun ne'e sábadu semana ne'e iha nia knaar fatin Mandarin, Dili. Juís Administradór Tribunál Distritál Dili ne'e esplika, área jurisdisaun Tribunál Distritál Dili kompleta ona kópia dokumentus akuzasaun pena husi kondenadu sira nian, hafoin haruka ba Ministériu Públiku hodi fó paresér ba dokumentu refere, nune'e tribunál haruka fali ba Ministériu Justisa no enkamiña ba Xefe Estadu. Afonso Carmona informa prizioneiru ne'ebé iha lista hamutuk 116, tuir pedidu Ministériu Justisa, maibé Tribunál Distritál Dili verifika de'it prizioneiru 91, no prizioneiru 25 tama iha pedidu liberdade kondisionál. Antes be prosesu ne'e to'o ne'ebá, Ministériu Justisa sei dirije prosesu mai tribunál, atu tribunál estrai kópias relativamente ho kondenasaun ba kondenadu ne'e ho likuidasaun pena kondenadu ne'e, para ita hatene nia kastigu. Entaun, iha loron 10 laran nia fó mai tribunál, depois tribunál, husi sekretáriu sei estrai hotu kópias ne'e, sei dirije fali ba Ministériu Públiku atu fó nia paresér. Entaun, iha loron 5 laran Ministériu fó fali mai, Ministériu Públiku fó fali mai, maka tribunál distribui ba juís sira ne'ebé titulár kazu ne'e, kada ida, sira sei halo despaxu paresér, depois ita remete fali ba Ministériu Justisa, hodi enkamiña ba prezidente, tanba indultu ne'e kompeténsia prezidente. Kona-ba lista ne'ebé ohin ita husu ne'e, tuir pedidu ne'ebé tama tribunál Dili, tuir pedidu ne'ebé tama atu dirije ba prezidente ne'e, iha 116 kazu. 116 kazu ne'e, kuandu prosesu sira mai tribunál, para tribunál atu elabora ka atu prepara dokumentu atu juntu iha pedidu ne'e. Iha, ita verifika, iha 91 de'it maka pedidu ne'e dirije ba prezidente atu halo indultu. Restu ne'e pedidu liberdade kondisionál. Lista prizioneiru ne'ebé mensiona ne'e foin mai husi estabelesimentu servisu prizionais Becora no seidauk konta ho estabelesimentu prizionais Gleno no Covalima. Tuir dadus ne'ebé GMN hetan husi Diretór Prizaun Becora katak prizioneiru ne'ebé agora daudaun kumpre hela pena prizaun Becora hamutuk 191. Juís Administradór ne'e esplika pedidu indultu ne'e bazeia ba Konstituisaun RDTL artigu 85 alínea I, Kódigu Penál artigu 118, no mós Lei númeru 5/2016, kona-ba prosedimentu konsesaun indultu no komutasaun pena. Carrinho dos Santos, GMN.